Phat khat lai jeh chun tongkoi ten neh ding le khosa inchen ding don louvin Pakai Jesu Christa hung ding ana mo nga jing uve ti thusim a ana kisei jin ahi. Chutabang chun tulai Christian mi tamtah hi i vetna hile, apenthah jou ahilouva jongle huhhingna achan jouva lungmong sela um a, apenthahna chu vangam chena dinga identity card tabanga gelin, bol ding helou, toh ding jong helou, Pakai lenggam a hihen lang ipi hile, toh ding kin thupi dang imacha umlou dan a ngaitona mi tampi in anei jin. Hitabang lungput lunggel hi adihlou ahin Bible thuhil ahipoi kiti le seival hilou ding ahi. Hijeh chun penthahna ahilouva le huhhingna hi ipi mong hi a. Hiche penthahna i nei tenga ahilouva jongle huhhingna i nei tenga hile nang le ken i bol ding hi ipi um nalai ham ti hi thudoh ahin. Lungmong sen le toh ding kin thil dang umlou hela, hiche penthahna chu identity card banga nei a vangam hung lhung dinga maimai a hinkho mang ihiuva le, avela i penthah nau jong hi khatvei vei kidoh dinga deium tah chu ahi in ahi. Hijeh chun penthahna ahilouva le huhhingna jouva hin nang le ken bol ding ipi hiche leiset a i nei nalai am ti hi thudoh ahin, hiche hi Pathen thu a kona kihilna chomcha i nei diuvin ka deisah in ahi. Khatna a bailamtah sei dingin penthahna ahilouva jongle huhhingna akiti tenga hile Pathen toh nang le kei kikah a kiguijopna hinkho hi ahi in ahi. Ipi jeh ham itile semtil a chun i vetna hile Pathen in Adam le Evi honlei laidunga ana koi a chun ama toh kilhon khom a, ama toh umkhom dinga Pathen in ana deisah ahin, hijongle chonset lunggul a ana lhah lhon a, Satan lhepna ana lhah lhon a chun, Adam le Evi in amansah lhon chu, kiguijopna, Pathen toh umkhomna, Pathen toh chenkhomna chu amansah lhon in ahi. Hiche kiguijopna chu avela mihem ten anei thei kitna ding Pathen in ama lungcham tah in aman amihina ngailutna jouse puma chun mihemte hi ama ngailutna hung sunga hung kile kit dingin lampi agong jinge ti jong hi akimu in ahi. Hiche lampi semtoh a um thei kitna ding le mihem le Pathen kikah a kiguijopna avela thah sem thei kitna dinga chun mi masa ho tahsan um mipa ho adeh in Noah, Abraham, Isaac, Jacob, chukit jongle themgao ho mangcha in Pakai Pathen in ami Israel te chu achonsetnauva konin ana kou jinge ti jong hi Bible thumun dang danga kona jong mudoh thei ahi. Chutabanga chun Jesu Christa i tahsan phat a chun nang le kei jong Pathen toh i kiguijopna tila Pathen douva ina um lai chu hitalouvin, tun vang Jesu Christa thisan vanga tahsan jal a nang le ken Pathen a huhhingna i kisan a chun Pathen toh avela hiche kiguijopna thahbeh chu kinei kit ahitan, i tahsan phat phat na chu Pakai Pathen in them eichan ahitai. Tilai a agalmi bangin ana kium jongle tun vang Christian, Jesu Christa a tahsan ihi phat na chun Pathen toh kiguijopna khat kinei a, Pathen toh hinkho kimang khom a, Pathen insunga chu tahsan chate toh kicheng khom ahi. Hiche thutah hi Rome mite henga Paul in lekha athotna Rome bung 5 sunga chu isim a hile kicheh tah a mudoh thei ahi. Hijeh chun tulai a hin i vetna hile, penthah hinna hi mi tampin i gelkhel uvin, vangam chena ding maimai hilouvin, hiche nitin hinkho a kiguijopna Pathen toh kiguijopna ahin, kiguijopna hinkho ahi jeh a chun nikho khat phat khat sunga kingadan jing hilouvin, i hin laidam sunga hi phudat jinga, chohing jinga, ahilouva le hiche Pathen in agon nang le kei a dinga pilhinna lam chu i del jing ding ahi ti hi Pathen thu a kona mudoh thei ahi. First John bung 1 chang 3na a chun hitin akisun in, keihon kamusa chengseu le kajahcha chengseu chu nangho jong keiho toh i kiloikhom theina diuva nangho henga kaphondoh u ahi. Chule tahbeh a keiho kiloikhomna hi Pa toh, chule achapa Jesu Christa toh kiloikhomna ahi. Achutia hile nang le kei chu Pakai Jesu Christa Pathen Lhagao Theng toh kiloikhom ihi tauvin, ama toh kiguijopna nei ihi tauvin, hiche kiguijopna chu nitin hinkho a i del jing u ahin, i phudat jing diu, i khansah jing diu ahi ti pa jong hi Pathen thu a kona mudoh thei ahi. Ani channa a Jesu Christa in huhhingna eichan u hi thilpha bolna ding le na phattohna ding ahi ti hi Ephesi bung 2 chang 10na a Paul in Ephesi houbung mite henga aseina a chun kicheh tah a mudoh thei ahi. Hitin akisun in ahi. Ajeh chu eiho ama khutsoh ihiuve. Chule i chonphatna diuva masanga pat a Pathen in agotsa, chuche chonphatna dinga chu Christa Jesu a kisema ihiuve ati. Huhhingna le na phattoh hi khat ahin kikhen theilou ahi. na phatong ding le chonphatna lama khantou thei jing na ding a Pakai Pathen in Jesu Christa a ngaidamna le lhatdamna eichan u ahi. Titus bung 2 chang 14 sunga jong chun, ama a hing dinga thilpha bol a, ama a dinga kisuhtheng theina dinga, ama chu eiho dinga kipedoh ahitai, ati na ahi. Hetkhel lou dingin thilpha bol jeh a huhhing ahilouleh sochatna tonsot hinna nei ding ihi pouvin, ahinlah huhhing Pathen a kona huhhingna ichan jeh uva chu nang le kei hi thilpha bol ding hi alou theilou ahisa ahi, ti pa jong hi iseidoh nom uvin ahi. Philippi bung 2 chang 12 na a chun, deitah te, huhhinga na um u chu tongdoh un, ati na ahi. Huhhingna hi mo koi ding hilou. Huhhingna hi ipenthahna kichaisah jing ding hilou. A nitin hinkhoa tahsa mel a ipohdoh ding u, nitin hinkhoa Pakai Jesu Christa Pathen toh ikiguijopna uva hi, hiche ikiguijopna pau chu anatoh a ipohdoh ding u ahi, ti hi Pakai Pathen thu a kona ikihilna u ahin ahi. Bible in asei ma bangin, natoh bei a huhhingna chu athisa ahi, ati na ahi. Koi hile Jesu Christa kangailu in tia ama thupeh nitlou chu jou ahi. Jesu Christa huhhingna kanei in tia thina hinkho ahilouva jongle Pathen deilama hinkho mangdoh theilou, chonsetna kicha louva, chonset nopna a kibol jing theina lai chu adihlou jong hithei ahi. Hijeh chun hiche gapha isodoh theina ding le napha itohdoh theina ding a chu thil danga lolhinna le machalna um ahipon, Jesu Christa a jung ikhoh uva, ama a kona chu ikikhai uva, ama a kona chu aga isepdoh diu ahi. Ajeh chu ama lengpi gui eiho abah ihiuvin ahi. Athum channa a, huhhingna inei jou chu tu le tonsot hinkho a dinga ahi ahi. Tonsot hinna iti tengle mi abang khat chun khonung peh a hung lhung ding, hiche chu kimoh nga jing dan in igel uvin, hilou ahi. Tonsot hinna iti tengle tua patna thi theilou hinkho Jesu Christa vanga inei u chu ahin, henge, ahung lhung ding jong aumnan, hijongle tonsot hinna iti tengle tu hinkhoa nang le ken jong experience inei ahitan ahi. Tu hinkhoa hi iman pan ahitan, ahinlah hiche tonsot hinna chamkimsel chu hung lhung nalai ding ahi. Paul in Rome mite henga aseina a chun, Rome bung 13 chang 1na a chun, 11 sunga chun, ajeh chu eihon itahsan til uva sang chun tuhin isochatnau anaitan ahi, atin ahi. Tonsotna Christa toh chenkhom theina dinga chu Pakai Pathen in ama Lhagao Theng mangcha a lhatdamna, huhhingna chu eichan u ahin, hinlah hiche leiset a um nalai ihiuvin, til laiya penthahna hinkho ina nei nikho uva, Jesu Christa a lhatdamna ikihetdoh ni nikho uva patna chu hiche tonsot gam chu del ihi jing lai uvin, til laiya sang chun ihin Jesu Christa toh chenkhomna ding phat le nikho chu anai cheh cheh tai, ti hi Bible thu a kona imudoh u ahi e. Achutia le tu hinkho iman dan u toh, tonsot hinkho ngah jinga iumnau hinkho ngaidan pa chu akitoh angaiyin kikal theilou ding ahi. Tu hinkho hin khonung ding hinkho asem ahin, hiche hinkho teni chu achekop ngai ahi. Mi abang khat chun tonsot hinkho ding seh seh gel a, hilang leiset a hinkho man ding khohsa lou. Mi abang khat chun leiset hinkho seh seh khohsa, ahivanga tonsot hinkho ding khohsa lou. Hiche chu hithei lou ahi. Christian hinkho iti pen hi tahsa hinkho toh akijui jong angai je, ti pa hi iseidoh nom uvin ahi. Tu hinkho athupi dan hi khonunga asem ahi jeh hin, tu leiset hinkho a Pathen Lhagao galvon chu kivon a, Pathen galvon kivon a Pakai a dinga gapha isodoh uva, ama loupina dinga ihin thei ta tengule, hiche huhhingna, penthahna ichan u chu aga mite maiya kilangdoh ding ahi, ti pa jong hi iseidoh nom uvin ahi. Hijeh chun Jesu Christa in huhhingna eichan u, Pakai Pathen a kona hiche penkitna inei pau chu lungmong sela vangam hung lhung ding ngah maimai ihi pouvin, hiche leiset a lungmong sela um a, o, thi jongleng kapenthah tah jeh in vangam kache thotho ding ahi, tia inop nop gabol a, inop nop neh a, idudu neh a, Pathen lungdei ipi ham ti gel phalou khop hi la hinkho man jong chu adihlou jong hithei ahi. Mi pengthah dihtah khat chun chonsetna hi akicha in, chonsetna abol jom jing poi, tia John in asei chu adih adih hi. Vangam hung lhung ding ngah maimai a, Pakai Pathen in eilhatdoh u ahipon ahi. Aman athisan le along atohdoh a, nang le kei hi chonset thi dinga ium laitah a nang le kei khel a hung thi ahin, hiche eilhatdoh nau chu man bei hijongle aman tam a tam sum le pai, chonphatna, ahilouva le nei le gou a lhatdam jou hilou, hoi hilou ahi. Hijeh chun Pakai in eilhatdoh nau chu mo ahipon, nang le ken hiche leiset damlai sunga hi Pakai jin toh ding kin tampi eipeh nalai u ahi. Hijeh chun leiset hinkho a hi hitobang tonsot hinna inei u chu mo lungmonpi jing louva, anatoh a leiset hinkho a hi ipohdoh diu ahi, ti hi Pakai Pathen in eithuhilna u ahin ahi.